Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалах иртеннең, Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. Владислав Михайлович Торосовтың адынаң книга издательствозы хакас учебниктерін сығарып, уғаа ӧткін айғас парча. Аннаңар издательство тоғынҷызы Нина Антоновна Толмашова республикадағы улуғлар чӧбінің чыылиинда чоохтаан. Амды пістің студияда ирткен чылның тоғыс салтарын итче. Изеннер, Нина Антоновна. Изеннер. Пу наада сірер республикадағы улуғлар чӧбінің чыылиинда ирткен чылның тоғыс салтарын иткезер, анда чоох парған хакас учебниктерінеңер, ниме, кирек че пӱӱн хайдағдыр? Сынап таа, ниме, халғанҷы чыылығда, ниме, улуғлар чӧбінің халғанҷы чыылиинда пістің хакас книга издательствозына кӧп чоох пирілген, улуғ чоох пирілген. Піс анда, ниме, онлайн-школаның презентациязын иткебіс. Юрий Гаврилович, ниме, замминистр чоохтанған полған, пістің нымахтарны хайди сығарғабыс, а мин учебниктердең, я. И вот чоохтирға кирек, 2022 чылда пістің андағ тӱзімніг чыл полған. Ниме, пастағы класстаң тӧрт классха читіре піс учебниктер экспертиза иртіріп, аны сығарып алғабыс. Ол улуғ чидіг, а пір ле учебникке кірче ӱс, ол комплекттер тирге кирек, ӱс пособие. Вот букварьды алып алза, букварь сыхча, электронный букварь сыхча, ӱгретчілерге полызығ методическое пособие. Аннаңар ол пір ле учебникке ӱс наименование пол парча. Піди кӧргенде, 2022 чылда 48 наименование дее сығарыл парған. И вот ол 48 наименованиенің полған на наименованиезінде электронный вариант учебниктердің пар. Олар ідӧк Москвада экспертиза ирткеннер, я, Минпросвещение иртіріп, піске андағ чарадығ пирген аны піске сығарарға. Аннаңар олар федеральный реестрделер, пістің прай учебниктер федеральный реестрде. Вот аннаңар андағ улуғ тоғыс иділ парған школаларға, ол учебниктер прай тикке пиріл парғаннар, ӱгретчілер наа учебниктер хоостыра тоғынчалар. Паза чоохтирға кирек, 2022 чыл ниме, хайдағ тӱзімніг полған. 2021 чылда Россия синінде федеральный стандарттар алып парғаннар. И ол стандарттар хоостыра пістің, ниме, учебниктер наачылалғаннар. Піс ол идерге маңнанғабыс авторлардаң хада ол учебниктерні, и экспертиза иртірерге маңнанғабыс Москвада, и аннаңар піс аны сығарып алғабыс. Улуғ алғыс, конечно, авторларға. И чоохтирға кирек, 2022 чыл паза нименең тӱзімніг полған пістің, нимеге, республикаға. Піс идӧк учебный планнарны, учебный пособиелер сығарғабыс. Пістің школалар хайди чарылчалар. Аны пӱӱнгі кӱнде піле полған іҷе-паба, кӧрігҷі пілче полар, я. Ниме, школаларға улуғ мындағ право пиріл парған. Школа позы ӱгредіг план таллапча. Школа позы кӧрче, хайдағ учебниктернең ол план, учебный план хоостыра тоғынарға кирек, я. Аннаңар аймах пасха вариативный учебниктер пары, линия пары, анзы уғаа чахсы. И вот піс тимнеп салғабыс 2022 чылда хакас тілінең ӱгредіг апарылчатхан школаларға. Идӧк, ниме, піди тоғыс апарылча, учебный пособиелер уже пістің республикада экспертиза иртіріл парғаннар олар, ниме, чоохтирға кирек, ам на школаларға парча, ол орыс тілінең ӱгредіг апарылчатхан школаларға. Піс ам аны уже читі, сигіс классха тимнеп салғабыс, халды тоғыс класс. Аны піс пӱӱл прай тоос салғабыс, аннаңар тирге кирек, ікінҷі линия идӧк тимнел парар. Паза ниме, хайдағ тӱзімніг ниме чоохтирға кирек, 2022 чылда полған. Ол полған пістің ниме, пістің образовательный портал азыл парған. Пістің издательствоның пар позыбыстың сайт, ол ниме, Хакас книга издательствоның сайтында. Анда пар электронная платформа. Электронная платформаны полған ӱгретчі, школа пілче, кірче андар, полған учебник, пособие, ол образовательный порталда пиріл парған, анаң ниме, скачивать поларға чарадылча, андох пар пістің клавиатура, андох пар драйвер, андох пар пістің, ниме, сӧстіктер, аннаңар прай учебниктер сынап, ниме, позы учебник чоохтап полза, ол пістің электронный варианты пістің образовательный порталда пар. Ол уғаа наа ниме, аннаңар піс ағаа ӧрінчебіс, анаң ӱгретчілер тузаланчатхан, іҷе-пабалар тузаланчатхан, олар пістерге килчелер, піс оларға кӧзіт пирчебіс, хайди андар кірерге, хайди анаң тузаланарға. Анда пар ӱндендірген материаллар электронный учебниктерде, и хоза ӱгретчіге, іҷе-пабаларға анда тоғынҷаң ниме кӧп. Нименең пасхалалча пістің учебниктер тігі чылларның хыринда, нименең хайди наачылап алғабыс? Піс ол наачылап парған пістің школаларның ӧӧнінде программалар хоостыра. Ниме, вот 2023 чылда, пӱӱл, чоохтирға кирек, піс ам наа программалар прай ит салдыбыс. Наа стандарттар хоостыра, пістің, ниме, Россия Федерациязында просвещение хоостыра, чарадығ алған андағ піске пиргеннер андағ чахығ, прай, ниме, программаларды хакас тілінең орыс тілінге тілбестеп, аны Россия синінге истеп, пір единый реестрға кир саларға. Піс андағ программалар прай ит салғабыс, пастағы класстаң 11 классха читіре. Ол хакас тілінең ӱгредіг апарылчатхан школаларға, пастағы 11 классха читіре, ниме, орыс тілінең апарылчатхан ӱгредіг организацияларынға, ол пастағы 11 классха читіре тоже иділ парған. И паза, ниме, хакас тілі государственный тіл тіп, ниме, программа хоостыра ідӧк пастағы класстаң 11 классха читіре иділ парып. Минпросвещениеде олар учебно-методический, ниме, андағ заседаниеде кӧріл парғаннар, экспертиза иртіріл парғаннар, ам сахтапчабыс приказ. Ол приказ, значит, ну, нимедеңер чоохтапча, пістің учебниктерді, анаң андары піс ам Москвазар экспертизаға ызарбыс, я, прай даа учебниктер, учебный пособиелерді ызарға кирексібіс андары, и олар анда экспертиза иртіріп, олардың синінде ол сығарыларға кӧрілче. Анаң андар кӧрербіс, хайдағ ниме полар пістің учебниктердеңер. Анаң ары андағ улуғ тоғыс пістің улуғ нимес коллективте. Паза ниме чоохтирға кирек, пістің, ниме, ахча кӧріл парча, ниме, алып алза, 2022 чылда, ниме, 2 миллион чарымға піс аны сығар салғабыс. 18 500 экземпляр піс прай сығар салғабыс, ол улуғ. Ниме, піс аны конкурс хоостыра Кемеровода сығарчабыс, уғаа сіліг, ӧңніг, анаң, ниме, анаң тоғыс апарылча. Паза уғаа улуғ тӱзімніг тоғыс полған пістің, ниме, пӱӱлгі чылда, 2022 чылда и пу чылда по федеральный хазна, ниме, бюджетный организациядаң тоғынғабыс. Ол адалча Россия Федерациязының, ниме, тӧреен тіллерінің федеральный институты. Вот ол федеральный институт піске андағ чӧптезіг пістең хада иткеннер, орыс, хакас, ниме, орыс-хакас паза хакас-орыс сӧстігін сығарарға ахча пирілген, паза справочник по хакасскому языку. Олар сурынғаннар справочник по хакасскому языку сығарарға орыс тілінең. Анаң ары піс оларға прай пістің, ниме, школа учебниктерінде хайдағ правилалар пар хакас тілінең. Аны прай орыс тілінге тілбестеп, чимнеен аны прай Лариса Ильинична Чебодаева, Инга Людовиковна Кызласова, Марина Алексеевна Медведева, олар теория саринаң аны прай тілбестеп, кӧріп, анда олғаннарға андағ справочник тимнеп салғабыс. Ол сыххан 700 экземпляр. Но ӧӧнінде пістің пір чирде сыххан андағ, ниме, сӧстік чох полған, олғаннарға ла чарыдылған. Пістің же полған учебниктің кистінде улуғ ниме сӧстіктер пар. Ол сӧстіктерні пір чирге піріктіріп, пастағы класс, 11 классха читіріп, піс аны піріктіргебіс. И андағ сӧстік пол парған, ниме, 400 страница, орыс-хакас паза хакас-орыс сӧстік олғаннарға. Ол ідӧк адалча. Ол ағаа пирілген, вот, ол федеральный институт піске ахча пирген 2 миллион, піс аны, ниме, прай читіре ит салғабыс, амды піс аны прай школаларға таратчабыс. И мин сағынчам, ол уғаа туза полар, андағ, ниме, книгалар сығарылчатханы. Ну, вообще, федеральный институт, ол, ниме, пос тілін ӱгренчеткен федеральный институт, таң піди кӧргенде, кӱзі хайдар улуғ, анда улуғ профессионаллар тоғынчалар, оларның тоғынарға уғаа піске ниик полған, уғаа, олар прай даа сарин, олар хакас тілін пілбезелер, пілбинчелер, но піс сағынғабыс иди. Че андағ даа полза, олар прай, ниме, андағ нимедең хайғасчатхан кізілер, прай саринаң кӧріп, пісті хайда кӧп ниме ӱгреткеннер, піс олардаң кӧп ниме ӱгреніп алғабыс, хайди редактировать поларға электронный версия хоостыра, хайди, ниме, корректировать поларға электронный версия хоостыра. Аннаңар мында улуғ туза полған оларға даа и піске дее. И хаҷан піс уже нимелерді прай тоғыс ит салғанда, олар теендер, сірернің профессиональный коллектив пар полтыр теендер. Аннаңар піс ағаа ӧрінчебіс, анаң андар тоғынарға иди кӱстенчебіс олардаң хада. Сірер ирткен чылда математиканы хакас тілінең сығарыбысхазар, ол халғанҷы чылларда иң улуғ чидіг. Аны идерге че нинҷе тус парыбысхан, паза нинҷе кізі аны тимнирінде араласхан? Полған, ниме, вот математика, чир-чайаан. Пістің хайди даа ещё 2012 чылда піс иң не пастағы пробный андағ пособие сығарғабыс. И ол анда полған ікі тілліг. И, ниме, ол чылларда Анатолий Григорьевич Толмашов, ол, ниме, кандидат педнаук, ниме, ХГУ-ның учёныйы, паза Толмачёва Надежда Яковлевна, Балгазина Алевтина Николаевна, олар Хакированың учёныйлары, я, олар тимнеен полғаннар. И вот, ниме, 2021 чылда піске андағ чахығ пирілген ӱгредіг министерствозының, андағ пособие сығарарға хакас ла тілінең. Аннаңар піс олар аны пір чылҷа тоғынғаннар ол, нимені итіп, рукопись итіп. Нимезінең сидік полған ол рукопись идерге. Ӧӧнінде лексика, математический терминнер. Математический терминнерді піс 2012 чылда терминологический комиссияда кӧрген полғабыс хай пірее сӧстерді. Вот ниме, хозары, алары, онарлап, ниме, андағ сӧстер десятками, двадцатками, ол сӧстерді хайди чоохтанарға, я. Алай чир-чайаанды алып алза, я. Хайди пістің, ниме, атрибутика хайди анда полар и так далее. Андағ тоғыстар, я, апарылған пір чыл аразында авторлар иткеннер аны, ниме, че ӧӧнінде чоохтирға кирек, ол ӧӧн учебник нимес. Ӧӧнінде математиканың пастағы класста алып алза, уғаа хынығ анда, ниме, задачалар пар, я. Ӧӧнінде, ниме, Ағбан городтаңар, семьядаңар, я. Вот, ам ікінҷі класста піс пӱӱл тимнепчебіс мында Табурчиновтың семьязында, ниме, 10 хой полған. Анаң, я, анаң ещё 10 хой тӧреп парған. Онарлап, ол сӧсті хайди кирерге. Вот мин мында хынығ задачаларны Анатолий Григорьевич Толмашов позы таап, студенттернең хада киріп, уғаа хынығ андағ пособие тимнепчелер. Вот алып аларға, вот, Таштып аймағында. Ол Таштып аймағындағы ол, ниме, киіктің, ниме, узуны нинҷе, аның тоғырхазы нинҷе, математикадаң хайди кӧрерге кирек, я. А если, ниме, чир-чайаан, ниме, пособиені алып алза, пастағы класста, ікінҷі класста, олар идӧк, ниме, хоза материал окружающий мирге пирче, ӧӧн учебникке. И мында чир-чайаан нимедір ол. Республикада нинҷе, ниме, аймах, нинҷе город. Вот андағ улуғ нимес, ниме, андағ информационный, ниме, уғаа мағат материаллар авторлар тимнеп салғаннар. Пӱӱл піс аны узаратчабыс, ол идӧк ӧңніг, ол идӧк сіліг, идӧк олғаннарның пілістерінге, ниме, тустарынға, ниме, оларның частарынға килістіре ол иділче. Но піс ам анаң тоғын парчабыс. Пастағы класс сых парған сынап та. Но мында нимедең сидік, ниме, ол хакас тілліг ле олғаннарға хайди даа мындағ туза полча. Піс мында городтаң сурап кӧргебіс, олар, конечно, хакас тілі уроктарына тузаланчалар анаң. Че, ниме, сидік арах тіпчелер. Ну, а мин сағынчам, анаң андар кӧрінер, может, ікі дее тілдең сығарза, уғаа чахсы поларҷых. А піди алза че, ол даа математиканы, я, піс иргі сӧстерні саңай ундут парибыс, я, пір піди синнер алза, пір харыс, пір алтам, я, алай піди алза кізінің пӱдізінҷе, хол узы синінҷе, вот андағ ол сӧстерні анда кирер оңдай пар ба хатап? А вот, ниме, Анатолий Григорьевич как раз кирче. Ол, ниме, кирче, ол пастағы класстың пособиезінде пар ол, я, пір харыс, ол нинҷе сантиметр андар кірче, пір харыс, аны кӧзітче, ниме, фотография хоостыра, анаң, ниме, ну, андағ сӧстер пар. Кирерге кирек оларны. Че ӧӧнінде, вот, мин ещё раз тіпчем, андағ сӧстер пістің словарьларда пар, а математический терминнерді піс, ниме, терминологический комиссияда ӱзӱріп, олғаннарға килістіре кирчебіс. А хайзы киліспинче олғаннарға, мин сағынчам, оларның тіллерінге дее кірбезе, оларны піс кирбинчебіс. Кірер, кірбес, но скобкада пир салчабыс. Аннаңар мында улуғ тоғыс апарылча редакторларның, корректорларның, методистернің тоғыстары кӧп мында улуғ. Паза книга издательствозы хакас тілі ӱгретчілеріне хабызып ӧнетін таблицалар сығарған полған. Ол тоғыс че узарадылча ба, хайди иділче? Ну, піс ол таблицаларды 2020 чылда сығарғабыс. Пастағы класстың сығара 11 классха читіре. Не, вот ол таблицалар, конечно, пістің мында чахсы ниме иділ парған, анда 880 таблица. Ол 880 таблицаның аразында, ӧӧнінде олар мындағ ниме, чазында иділ парғаннар. Но электронный Электронный вариант піс, ниме, аны пістің порталзар кир саларға сағынғабыс, я. Аны оғаа даа мында кирбеебіс, ам сыра орта тідербіс, аны кир саларбыс. А вот ниме, школаларда рулоннардаң, ниме, ӱгретчілер, пірезі тіпчелер, сидік тузаланарға. А чайаачы ӱгретчілер ол таблицаларда, ниме, аймах пасха оңдайнаң тузаланчалар, реечкалар итіп алчалар, алай даа, ниме, баннерларға киріп ниме итчелер, я. Сынап ол тузаланарға сағынза ӱгретчі, анаң тузаланча. А хай пірезіне, конечно, олар піске уже чоохтаннар, я, рулоннарда чатлапчалар. Анзы, конечно, хомзыныстығ. Че ӧӧнінде ол туза пӱӱнгі кӱнде ағылча, ол туза, ниме, пирче пістің ӱгретчілерге. А ӧӧнінде прай ла ӱгретчі чайаачы полминча ӧӧнінде, как и полған на кізі, я. А чайаачы ӱгретчі пістің учебниктернің хайда-хайдар мағат тузаланып, уғаа чахсы просветительский тоғыс апарарға кирек. Пістің же андағ материал толдыра учебникте, уғаа кӧп. Мин мында улуғларның чӧбінде аннаңар чоохтирға, чоохтаам, кибірлерді хайди кирчебіс, хайди сӧспектернең тоғынарға кирек, хайди кип-чоохтарнаң тоғынарға кирек. А ол же тілдің хынызы, ол тілдің, ниме, сілии, ол тілдің, ниме, піди тиліпчеткені пар. Пар аннаңар, вот, полған на материал, полған на материал учебникте пирілгені, ол уғаа мындағ тӱзімніг, ниме, олғаннарға толдыра тоғынарға кирек. Вот читінҷі, сигізінҷі класста пістің аматырлар, я, Ахпашев Игорь Николаевич, Миагашев, ниме, пар, я, ниме, аматырлар пістің, я. Оларны піс прай учебниктерге кирчебіс. Пілзіннер пістің олғаннар, кемнер ол анда, хайдағ час, нинҷе частығ полғаннар, я. Алай пістің мының алнындағы учёныйларны алып алза, олар тоже поларға кирек пістің учебниктерде. Аннаңар иди пістің учебниктер началарчалар. Ол как энциклопедия чіли поларға кирек ол пістің учебниктер. А піди тиксі алза че, сірер ӱгренген туста ол хакас учебниктері хайдағ полған, піс ӱгренген туста че, паза амғы учебниктер, олар тӧӧйлер бе, алай саңай пасхалар ба, пілдістіг, пӱӱн олар хазна кирексіністеріне килістіре идерге кирек че, істіндегі ол толдырылған оңдайынаң че, олар тың пасхалалчалар ба? Ну, мының алнында пісті ӧӧнінде теорияға матап ӱгретчеңнер, я. Ниме, теория хоостыра кӧп тоғыс апарылҷаң полған, я. А амғы учебниктер ол чоохтанарға ӱгредерге, орта хығырарға, чоохтанарға. Аннаңар олар пістің ӧӧнінде тематический парча. Ниме, кӧзімге алза, школа темаға, например, школа темаға 7 час пирілче. 7 час пирілчеткен, піс ол 7 час пирілчеткені учебникте аймах пасха ситуация хоостыра пирчебіс, я. Ол ситуативный, ол коммуникативный теені ниме полча. Ол теманы ӱгрен салған соонда, анда пирілген сӧстерні олғаннар постарының, ниме, тіллерінде, чоохтарында орта тузаланып, анаң андар тилідіп одырарға киректер. И вот піс ам ол словарьларда, піс иткен сӧстіктерде, анда пиріл парған, ниме, 5700 сӧс, ниме, вот, как раз ол сӧстер, ол темалар хоостыра, вот анда олар пиріл парғаннар. Сынап пістің алып алза сӧстернің тузалары кӧп же, аймах пасха, че анда піс ӧӧнінде, ӧӧніне тузаланчатхан сӧстерні пирчебіс. Анда-мында ол уже олғаннарға иділ парған. А сынап ол учёныйлар паза улуғларға иділзе, ол кӧп значениеліг, ол кӧк словарь тіпчебіс, я. Ол кем, ниме, Сунчугашев Родион Борисович иткен, Ольга Васильевна Субракова иткен, ХакНИИЯЛИ иткен, ниме, 2005 чылда сыххан словарьда, ол, конечно, анда аның тузалары кӧп полғаны сӧстің. А пістің вот пу словарьда олар пір-ікі тузалығ, ӧӧн тузалығ значениелерін пирчебіс. И вот мин сағынчам, мына вот андағ нимедең пасхалалчалар, паза мының алнындағы учебниктердең кӧрзе, пістің учебниктер ӧңніглер. Піс, ниме, хаҷанох уже чоохтасхан полғабыс, ниме, пістің ноға хакас тілінің учебниктері, ниме, хара ӧңніглер. Анаң хайдағ-да чарадығ андағ алып парған анда даа піс ӱгредіг министерство тоғынчатханда, вот Надежда Порфирьевна Балахчина тіҷең. Ноға пістің учебниктер хара ӧңніг. Олар, ниме, сіліг поларға киректер. Анаң сығара піс, вот, пістің учебниктерде, ниме, сіліг ӧңніг сығарчабыс. И хаҷан даа, ниме, пик, ниме, мындағ обложкалығ, ниме, картонный обложка. Ол поларға кирек, ниме, мындағ пик сіліг, и паза, ниме, кӧгенегі уғаа мағат поларға кирек аның оформлениезі. Сірернің пу учреждение улуғ нимес. Кізі дее кӧп тоғынминча, че тоғыс тізең алғып ла одырча, ам мының алнында сірер чааҷыннаң на тоғынҷаң полғазар, амды тізең электронный оңдайларны кирерге кирек. Пу тоғысты че апарарға кем сірерге полысча, алай андағ специалисттер табылғазар ба, мының алнында кирек полған олар? Ну, пістің ам ниме, электронный ниме, образовательный учебниктер тидір, анда, конечно, авторлар постары материалды, істіндегі материалды чыыпчалар. А анаң пістің программисттерді хоза договорлар итіп, олардаң тоғынчабыс, олар андағы закладкаларды, презентацияларды, олар пір чирге чыыпчалар. Ӧӧнінде же ол ниме электронный вариант учебниктер полбаза, піс пірдее Москвада экспертиза ирт полбаспыс. Аннаңар олардың структуралары, олардың шаблоннары хоостыра піс ол электронный учебниктерді идерге кирексібіс. И анда пістің материал уғаа илееде. И вот анда ол несие чазында иділген учебниктерде ол прай материал пирілбинче, а мында электронный вариантта піс анда кӧп ниме пирчебіс, и тесттер пирчебіс, и хоза материал писательлердеңер, например, я, грамматикадаңар, я, текстеңер, кибірлердеңер, текстеңер, ол прай электронный вариантта парча. И ол итчелер аны, конечно, программист. Пістің ол программист чоғыл, но піс аны, ниме, договор хоостыра тоғынчабыс анаң. А вот аның содержаниезін прай тимнепче пістің авторлар. А вот пу электронный, ниме, онлайн-школаны ӱнетін пылтыр алғаннар кізіні, ол тоғыс апарған. И, ну, мин сағынчам, ниме, мынаң мындар ол тоғыс апарылар. Но пістің ӧӧн коллектив, ол тоғынча пістің учебниктерге, учебный пособиелерге и паза госзаданиеға. Мынаңар даа тоғызыңар тӱзімніг парзын, прай киректер киліс турзын, анымҷохтар. Алғыс сірерге, анымҷохтар. 9 месяцев мы с вами. Анализы, диеты, бесконечные тесты. Вы волнуетесь, и я тоже. Но нам с вами нужно сделать всё, чтобы малыш родился здоровым. Это чудо, которое стоит всех наших усилий. Но дальше дело за вами. Первая дорога из роддома для ребёнка может стать последней. Что вы думаете, когда я вас останавливаю? Когда вы торопились куда-то, превысили? Когда у вас ребёнок в машине, а автокресло в багажнике? Или когда он не пристёгнут, всё равно уже вырос? Хочу оштрафовать или ищу повод? Я здесь не для этого. У нас с вами есть общее дело — сохранить жизнь нашим детям. И без вас не получится.